September 22. Aha. Terve päeva iga tunni tagant igast uudistest TV-st ja raadiost oli uudis nr. 1 Hermanni riigi reetmine. Uudis nr. 1 Hermanni. Septembris 2008 vahistatakse ootamatult Herman Simm. NATO ja Eesti sõjasaladuste hoidja on aastaid elanud topeltelu, teenides tegelikult Kremlit. Töötan Vene luure kasuks. See pole ainult suurim spiooniskandaal pärast külmasõja lõppu. Kokku variseb mitme inimese elu. Vaike ütles niimoodi, ma ei lähe elada sinna vanglasse teda vaatama. Mina teda niimoodi ei kasvatanud. Ma veel ütlesin, aga ta oli ju sinu laps. Miks ta pettis meid kõiki? See on pettus ju. See ei ole aus. Ma arvasin, et ta on aus inimene, aga ta ei ole aus. Üleöö saab lugupeetud meest Eesti riigi vaenlane number 1. Tema töö oli saladuste kaitsmine, kuid pealtnäha laitmatu karjääri varjus müüsta neid hoopis tuhandete kaupa vastasele. Privet. Privet. Esimene mõte oli see, et issand jumal, see inimene teadis nii palju. See ajab mind üsna vihaseks, kui ma mõtlen, mida ta võis venelastele anda. Luures ei tunne ükski riik sõpru. Vastastel on päris ülevaade sellest, kuidas ja kus me töötame. Aga Herman oli meeldiv inimene, ta oli liigagi meeldiv inimene. Ma nimetaksin teda hoopis mitme näoga meheks. This is the most senior Russian spy in NATO that has come out for some years. Simmi affääris sai Eestist, NATO eest väiksemast liikmest suurima vastuluure operatsiooni mänguväli. Sinna ta siis jättis informatsiooni Vene luure jaoks, mis omakorda pärast ära võeti. See on uue Eesti esimene süüdimõistetud spioonilugu, kuidas ta reetis oma naised, kiriku ja kodumaa ning kuidas tema mask lõpuks maha rebiti. Kummaline ja kuidas kõik nii halvasti välja kukub. Mõtled küll, et kõik on hästi, aga lõpuks on kõik pahasti.